Welcome to my Tōku Pēpeha presentation. Ko Tautoro te maunga. Ko Kereru te roto. Ko Pinakitere te awa. Ko Mahuhu-ki-te-rangi te marae. Ko Ngāti Moerewa me Ngāti Rangi ngā hapū. Ko Ngāpuhi te iwi. Ko Ngātokimatawhaorua te waka. Ko Tilly toku māmā. Ko Jesse toku pāpā. Ko Joseph ahau. Thank you for watching my toku. Thank you for watching my presentation. Oh, I hope you enjoyed You it. spoilt it at the end. Thank. Man.